«Огыр-бугыр» программаын тӥ тодматскоды. Удмурт Петросян, кин со но кытын улэ? Вераськомы ММА спорт ӧр сярысь. Нош собере Андрей Клабуков боевой самбоен тодматоз. Ми кутскиськом. Огыр-бугыр. Ӟечбуресь, эшъёс! Туннэ «Огыр-бугыр» программаын вераськем потэ вуоно ужан ӧрез быръён сярысь. Уго ӵапак та юан шугъяськытэ котькуд адямиез. Аслыз ачиз валэктон утча ужзэ воштыны мылкыд карись адями но, дышетскисьёс но, студентъёс но. Кудӥз ужан ӧр тынад? Та юанлы валэктон шедьтон понна сётэ асьтэлы кӧня ке пӧртэм юан. Мар мон карыны тужгес но зол яратӥсько? Тунсыко-а луоз та ужен вырыны? Быгатонлыкъёсме будэтэме потэ яке уг? Тырмыт-а коньдонэ луоз та ӧрын тыршыса? Ваньмыз кельшымон ке, азинске быръем ӧрады. Юанъёслы валэктонэз кемалась вань ини Дэбес ёросысь Валерий Саляховлэн. Пияш артист луыны малпа. Быгатонлыкъёсыз вань, тыршемез но шӧдӥське. Гуртоос казак пиез али ик Петросянэн ӵошато. Меня зовут Валера Саляхов. Я приехал с Казани. Мне 15 лет. Ну вот так получилось. Мама переехала в Удмуртию, и я за ней сюда. Ну, уже третий год. Раньше приезжал только на лето. Так, 3 месяца отдыхаешь, обратно потом в Казань. И вот решил остаться. Валерий Саляхов улэ Дэбес ёросысь Бадӟым Ошур гуртын, дышетскиз Сюрногурт школаын. Лемлет малпанэз бадӟым сцена вылэ потыны, артист луыны, шудэ баянэн, фортепианоен, пародист. Удмуртия Валераез мылокыдо пумитаз. Аслым но татын туж кельше, шуэ пияш. Куинетӥ арзэ улыса, удмурт выжыоссэ мургес шӧдыны кутскиз. Со сярысь удмурт кырӟанъёсын тунсыкъяськемез но вера. Вӧзаз ик кемалась ӧвӧл пияш баянэн но шудыны дышетскем. Секыт ке но, инструмент котьку сьӧраз. Нош баянлы таӵе сюлмысь яратон шӧдтэк шорысь кырӟась Анна Плотникова пыӵатӥз. К нам приезжала группа «Шулдыр ӝыт». И как я только увидал афишу Анна Плотникова, вот я сразу: надо ехать, всё. Пришёл в Сюрногурт. Приехал раньше их, они вот только заходили, и сел в первом ряду, и всё её ждал. И вот она вышла под конец, и вот, ну, непередаваемое вот это вот ощущение. Ага, всё. Артистъёслэн кошкемзы бере ик Валера Сюрногурт школаысьтыз вуж баянэз куриз. Осконтэм ке но, шудыны туж ӝог дышем. Табере репертуараз Анна Плотниковалэн кырӟанъёсыз. Со гинэ мар, выросъёсыз но ӵапак яратоно артисткаезлэн кадь. Плотниковаен тодматскем бераз мынэсьтым вуж баянэз под расписку басьтӥз, гуртаз нуиз, соос автобусэн ветло, Бадӟым Ошурын уло. Соин ик автобусэз витьыкуз, потэ автобус дыне, шудэ, мон гуртэ кошкисько ни, пиналъёс пуксё автобусэ, со отын автобус дорын шудыса кыле на. Со пал-пумаз но, дыр, кылӥське. Соин ик туж ӝог, арня куспын гинэ со дышетскиз баянэн шудыны, ваньзы паймизы. Паймытӥз пияш дышетскон ӧрын но. Туэ тулыс Сюрногуртысь укмысэтӥ классэз йылпумъяз. Соку ик удмурт кылын рос-прос вераськытэк, удмурт кылъя экзаменэз витьлы сётэм. Бурдъятӥллям нош ик удмурт кырӟанъёс. Вераськемез вала, но ачиз вераськыны шугъяське. Ну, нылпи малпаз бере экзамен сётыны урокын. Куинетӥ ар со удмурт кылэз дышетӥз, куинь ар. Сизьыметӥ, тямысэтӥ, укмысэтӥ классын. Ми консультациос ортчытъямы, шутэтскыкумы, консультациос дыръя кутэ баян но кырӟаса ветлэ сьӧрам. Коридортӥ мыныкум монэ, мон доры вуэ ке, ӵошатске монэным но тазьы кырӟа. Нимы мынам Надежда бере, со мыноно ни мынам уроке, звонок вал, кабинетысьёсме усьтӥсько, со отын кырӟа ни: «Надежда, мой компас земной». Со сыӵе кырӟаса вите ни уроке. Соин ик сыӵе паймымон со. Гуртаз Валера кизили, быдэс ёрослы но тодмо ни. Баянэн шудэм сяна, кылыз но шырчи. Сцена вылысен калыкез синвуозь серекъятоз. Со вылысь ик гуртоос пияшез Петросянэн ӵошатыны кутскизы. Мы с вами живём в перевёрнутом мире. У нас сейчас всё наоборот. Тут случай был. Одному начальнику полиции взятку предложили, а он не взял, и его за это уволили. Был майором полиции, а стал лежачий полицейский. И вот в клубе выступаешь когда, и просят ещё и ещё. Ну, как-то больно уж ты, говорит, слишком на него похож. Ну, говорит, молодой Петросян, копия. Тебе нравится, когда вот о тебе вот так говорят? Нравится, очень нравится, да. Просто вот когда приехали мы вот позавчера в Дебёсы, вот идёшь с баяном, и люди так смотрят и знают меня, я их не знаю, и как-то вот гордо так вот, прям как-то не знаю. Хочется вот выступать. Вот это прям не могу я вот без этого. Где-нибудь да мне надо. Ми Валераен гужем пумиськылӥм ай, али пияшлэн выль улонэз кутскиз. Табере со студент, дышетске Дэбес политехникумын. Но оскиськом, школаын сямен ик, али но баянзэ киысьтыз уз куштылы. Уго лемлет малпанэз таяз толалтэ ини быдэсмыны быгатоз. Анна Плотникова пияшез шаерамы ортчись «Играй, гармонь» нимо улосвыл куспо фестивале ӧтчаз. Мы с Анной Плотниковой перезваниваемся. Она мне сказала: «Так, Валера, потом мы, говорит, с тобой дуэтом выйдем, говорит, и споём. Ты, говорит, со своим сперва произведением, потом, говорит, мы с тобой вдвоём». Валера сярысь Анна Плотниковаен ми но вераським. Зэмзэ но пияш паймытэ, шуиз дано артистка. Сцена вылын йӧно, сабырлы, но зэмзэ но яркыт кизили луон понна адӟем карем сяна, аслэсьтыд сюрестэ но утчано. Ӟуч сямен вераса, индивидуальность. Сцена вылын со одно ик луыны кулэ. Соин ик пияшлы дэмланмы вань: Валера, гожъя аслэсьтыд но кырӟанъёстэ. Возьмаськомы тонэ сцена вылын. Аслэсьтыд тустэ утчано мукет ужан ӧръёсын но, кылсярысь, журналистика удысын. Тае валаз ини Андрей Клабуков. Со иворчи луыны дышетске. Нош ми, пиосмурт яратоно ужан ӧраз мед кыдалоз шуыса, юрттӥськыны басьтӥськимы. Мед камераен вераськыны дышоз. Ӝыт. 8 часысен та залын боевой самбоя тренировка кутске. Маин аспӧртэм та спорт? Кинъёс понна со? Кыдатэ-а? Кужым люканы юрттэ-а? Уг-а сӧсырты? Та но трос мукет юанъёслы валэктон утчаны тренировкае Андрей Клабуков вуиз. Нюръяськонэз кутскон азьын нырысь ик сильберез пӧсятоно-посоно. Учком, чидалоз-а, уз-а егит иворчимы. Упражнение бӧрсьы упражнение. Андрей шоры учкыса ик валамон: капчи ик вылымтэ. Но ваньмыз та мугорез кыдатон сӧзнэтлэн кулэсмытонтэм люкетъёсыз. Мугордэ рос-прос ӧд ке пӧсяты, кема ӧвӧл сӧсырмыны. Кылсярысь, таизэ амалэз асьсэос куспын пиос бой с тенью нимало. Огшоры кадь, но со но валтӥсь, та, пе, техникаез юнматон понна кулэ. Данил, подскажи время. 3 минуты, поехали. Андрей, иди сюда, иди. Иди, я тебе покажу, да. Хотя бы руками двоечку сделай. Боевой самбое егитъёс мылокыдо лыкто. Со ММА спортэн тодматскон азьын ӟеч мар ке, шуо пиос. Ӵапак ММА егитъёс пӧлын али туж вӧлмемын. Со пӧртэм ӧръёсты огазеясь спорт. Ог вакытэ татын нюръяськонлэн но, бокслэн но ог люкетъёсыз. Киосты, пыдъёсты но кыдатоно. Со сяна, вормон понна, пе, йырез ужатоно. Кескич луон но техника — валтӥсь юрттӥсьёс. Эшшо одӥг пӧртэмлыкез: та спортын вӧсь карыны уг яра. Кылсярысь, эштэ укыр зол кекатыны, мыжганы. Ты, то есть, так спокойно сидишь? Да, ты его держишь здесь, и здесь вот уже просто у него хоп, нога. Для тебя открылась, для твоей ноги. И ты дальше уже можешь работать. Это раз вариант. Второй вариант. Смотри. То есть ты вышел сюда, в эту же позицию. И здесь, вот, у неё шея. Берёшь такой захват. Сейчас, отойди немножко. Здесь. Перекручиваешь его. И здесь пошла ловушка. Со спины либо сбоку. Должен оказаться сбоку, вот так. То есть вот. Та спортэз шаерамы тямыс ар талэсь азьло рос-прос пыӵатыны кутскизы. Азинтӥсез — пиослэн тренерзы Руслан Раджабов. Со ик кичӧлтӥз элькунамы ММА спортлэсь но боевой самболэсь федерациоссэс кылдытыны. Я думаю, мы уже добились очень больших результатов. Выступали на разных чемпионатах. Выступали у нас ребята за Удмуртскую республику. Выступали на соревнованиях Приволжского федерального округа, на чемпионатах России по ММА. Потом мы выступали на чемпионатах Европы, на чемпионатах мира. Старались как бы развивать смешанное единоборство. Хотя очень много людей говорили, что этот вид спорта не для Удмуртской республики, что это спорт больше, наверное, для Южного федерального округа, чем для Приволжского. Но мы, можно сказать, опровергли эти слухи. Тямыс ар ӵоже ужамзы возьматӥз: удмурт шаерысьтымы спортсменъёс но азинлыкоосыз пӧлын. Тани Данил Кириков берлоез ортчем огъя Россия вожвылъяськонысь кыкетӥ интыен бертӥз. Руслан Раджабов делает именно акцент на том, чтобы было всё бесплатно, делает такие равноправные условия, чтобы все могли съездить. То есть, ну, все, кто стараются, видит себя в будущем спортсменом, не пропускает тренировки, и у кого что-то уже начинает получаться, он делает, ну, то есть прикладывает усилия, чтобы эти люди поехали на сборы. И, соответственно, эти сборы он делает не где-то вот в школах простых по боевым искусствам, а, естественно, самых лучших российских школах боевых искусств. Вот последний раз мы ездили в Дагестан, в Халимбек-аул, в школу «Пять сторон света». Считается лучшая школа мира по ударной технике. Федерация Ижкарын сяна гуртъёсы но сюрес лёге. Тренировкаосы ветлэм пияшъёс ёросъёсы бертыса эшъёссэс нюръяськонлы дышето. Озьы али элькунын гинэ ортчись ӵошатсконъёсы та спортэн тунсыкъяськись уно пиос люкасько. Нюръяськонэз грэпплинг нимало. Зэмзэ верано ке, ми но та спорт сярысь пыр-поч тодӥмы удмурт пиосмуртлы луыса. Тани со, туспуктӥсь Виталий Бармин. Куинетӥ арзэ луэ ни мон ветлӥсько, татын мыным туж яра. Малы быръи, ма дышетсконэ быриз, туж трос дыры луиз буш. И малпаськи, маин ке кулэ асме ӝегатыны, физическую форму подтянуть. И, кызьы, в тонусе весяк луыны. Как раз татчы эшъёсы ветло вал, соос ик монэ ӧтизы, вуи, яраз мыным татын, татын туж умой тренеръёсмы. Асьтэос дыр адӟиды, кыӵе соос шулдыресь, пиосмы татын туж умоесь. Удмуртъёс но татчы ветло, соезлы но туж шумпотӥсько вал. Дано спортсмен луыны уг малпаськы, шуэ Виталий. Тренировкаосы мугорзэ но тазалыксэ юнматон понна ветлэ. Но медальёсызлы ачиз ик верантэм шумпотэ. Элькунамы ортчем ӵошатсконын кыкетӥ инты басьтӥз. Россия чотын кӧня ке гинэ финалэ потыны ӧз пӧрмы. Туннэ нош Виталик тани милям Андреймылэн валтӥсь дышетӥсез но визьнодасез. Ма, Андреймылэн но ваньмыз пӧрмиз. Нырысетӥ тренировкаез шӧдӥське, бурдъятӥз пияшез. Киоссэ но, пыдъёссэ но Андрей ӧз чигы. Табере Андрейлы азинскыны гинэ кулэ на. Тӥледлы но сӥзиськомы ӟеч сюрес, валтӥсез — быръе сюлэмдылы кельшись ужан ӧрез, утчалэ асьтэлэсь тустэз. Ӧраз сюрид ке, тэлъя ветлӥськыса уд ни улы. Ӟеч луэ!